Oi, Ibu. Oi, Ibu. Di belakang kamu tuh ada teman di belakang, di belakang sini. Langsung sama teman. Kalau bola tengah, bagus. Saling mengharap, eh. Begitu. Iya. Ambil dari dia, dari situ. Tuh. Aduh. Nah. Bagus. Lurus. Nah. Lurus. Lurus, lurus. Nah, tembak. Mundur, mundur. Ya, terus. Kalau beta bilang mundur, mundur, ya. Tanggung. Kalau ke belakang kalau begitu, cara dorong ke belakang. Itu seng ada sama sekali itu. Menyesal beli rokok. Ini rokok dulu. Ini belum mau keluar. Bulan berapa? Keluar, kan? Hari ini apa? Jangan lari. Kalau bola begitu jangan lari, bola smash itu mau kena. Woi, putaran itu, woi. Putaran itu paling. Nah, begitu. Nah. Bagus, makanya langsung bae. Habis itu langsung ka tenga. Langsung ka tenga. Habis sini, tenga, nah. Su balajar itu. Jangan tarik raket. Ikuti raket ini. Bagus. Apa? Kurang vitamin kah? Ya. Kalau taruh kan sebelah aja. 15. Nah, oke. Buka, buka. Dua. Dua, dua. Dua. Dua, dua, tiga. Aduh, mesti tiga bola itu. Kan tiga orang. Mesti di depan. Berarti tiga bola. Di depan mana? Lama di sini. Sejak lumayan, sini pada jalan. Nah, sini pada jalan. Dapat sekarang supaya bagus. Ya. Buka. Ya. Halo, jauh. Ya. Bagus. Buka. Sini dapat dibuka. Badiri garis T, jang lia ka blakang, eh. Jang lia ka blakang, awas kalo lia ka blakang. Kalo lia mundur. Ya. Bagus. Au! Tipu saja, yang penting. Nah, bagus. Nah. Ya. Buka. Buka. Ada kamu kalau pulang begitu. Tunggu dulu, tunggu dulu, sapa tau tapi mata. Seng, seng kasi barenti. Lanjut, lanjut, lanjut. Ya. Hei. Lurus. Ah, begitu. Lurus. Jalan terus, terus, lurus. Ya, begitu, langsung angka reke, jang goyang-goyang, jadi kalo goyang buka. Jang talalu cakadidi. Iyo, dasar main futsal. Ya. Kayaknya naik. Barang kasi banyak aer. Ih, barang kasi. Aduh, kasi banyak aer dulu. Sabar, break, break. Barang mau apa masih naik ka? Coba mau mandi ka? Itu belum bayar lampu. Kurang tahu Telkom e. Kayaknya itu nih. Air kapan ini? Berapa kalau lanjut? Berapa? Ah, 10 tuh. Ayo, sih. Terus beli nasi. Itu sih pas banyak aer kan? Kenapa masih ada jatuh? Jadi kenapa saya jatuh? Iya, karena su lama di atas jadi jatuh. Masuk sedikit sa. Masuk sedikit sa. Ya, sedikit, ya, sedikit bikin sakit itu. Enak lah. Obat itu kan satu minggu berapa? Berapa? Berapa bulan dulu? Ganti, ganti, ganti. Coba ose bajalang-bajalang. Ose bajalang, bajalang. Pusing kan? Langsung minum air putih dulu. Minum dulu. Itu, kasih vitamin air dulu. Katanya kan futsal. Lebih parah lagi. Lebih parah lagi. Yang bunyi. Kas mati ini. Kas mati kulkas dulu. Cabut kulkas dulu. Saya bunuh wifi dulu. Eh, kalau kas mati cek nih. Oh, iya. Dapat. Iya. Empat aja. Saya sedikit sa. Sedikit saja. Masih sedikit saja. Ya, itu baru. Au sedikit, au sedikit lai. 2833. Masuk, masuk, masuk. Dia kan garis. Ujung garis. Bagus. Jadi orang tidak sama. Begitu tuh kalau Manggurebe, kalau Manggurebe begitu sudah. Iya, Bang. Dia Manggurebe pasti. Jangan kasi, Man, jangan kasi begitu orang tua tu. Nanti pinggang seng bisa lai. Bagaimana? Tipis, tipis. 3134. namanya tipu-tipu menyesal itu. Habis ini kan pelajaran. Kas mati kulkas jua. Kok biasa begini, biasa begini? Yang kas mati kulkas. Jamu kulkas itu. Orang banyak terlambat sih ngomong. Soalnya bukan pengaruh kulkas ini. Ya. 40:34. Masuk, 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 masuk. Udah, udah, masuk. Sudah satu saja. Iyo, seng maksudnya. Talalu nafsu sampe smash seng dapa lia.